revival a khiatna pen bang hiam cih leh hong nungtasak kik in cihna hi. Nungta kik ci vua leh nungta kik. A nihna bang hiam cih leh khua phawk kik. Amen. Ci nei leh khua phawk kik. A thumna bang a leh a masa lai-a lawpna pen ngah kik. Amen. Tua ciang bang a leh a lina ah hong hingsak, hong hatsak. Amen. Tua khit ciang bang a leh a hoih lamah hong kha. Amen. Amen. Khut beng ziahziah. Revival i khiatna pen hihte hi mawk ahi ve. Amen. Tuni tak ngiat a pen a thak a kiko ngiat ding. Topa aw, hong nungtasak kik ngiat in ci ding hi hang. Halleluiah. Khua a phawk nai mel lote zong khua hong phawk ta un. Amen. Halleluiah. Bang khua phawk theihna, kikhop nop loh khawng zong maw? Aw, kikhop nopna khua phawk theihna. Amen. Piakkhiat nop lohna khawng zong, mine, piakkhiat nopna khua phawk theihna. Halleluiah. Revival sung tua teng khempeuh om ahi ve. Amen. Halleluiah. A masa lai-a lawpna ngah kik. I pianthak tung banga maw, kinak lawp mahmah. Tuni bel senior lua ta hi ve. Senior lua ahih ciangin lawp mel nawn lo. Om hi siat lel. Ia pawlkhat na lamlam e nungah om hi siat cih khawng mite. Lawpna thak. Amen. Tua ciang bang a leh guai, hinkikna hong hingsak kik in. Halleluiah. Revival sungah hinkikna om hi. Amen. Revival sungah a hoih lam bekbek ahi ve. Positive lam bekbek musak hi. Halleluiah. Revival sungah negative peuhmah om lo. Thanemna, pawlpi thanemna khong gengen lo. Pawlpi hoihna bek gen ahi ve. Siate hoihna bek gen. Siate negative lam peuhmah mu vet lo. Amen. Halleluiah. Upate kician lohna khong zong mu sese lo. Positive lam bek, a hoih lam bekbek mu ahi ve. Halleluiah. Tua pen revival hi. Halleluiah. Khut beng siasia. Amen. Revival is not meeting. Revival pen meeting khong hi lo hi, ute naute. Meeting ting cih khong hi lo revival pen. Revival pen encounter with God, Pasian tawh omkhopna. Halleluiah. Amen. Revival are not churches filled with people. Revival pen biakinn sungah mi a tam mana revival cih hi tuan lo hi. Pasian tawh nang na kizopna hi ve. Revival is not emotionalism. Revival pen lungsim ciang bek hi lo hi, ute naute. Lungsim ciang bek a lawpna hi lo hi. Revival pen kha lam ahi ve. Sunglam pan phulkhia hi. Halleluiah. A sit a man revival na hih leh a tawntung a lawp ding hi teh. Halleluiah. Revival muhzia pawlkhat maw, scholar, laisiangtho siamte hi inah, J.I. Packer a kici hi inah, J.I. Packer pen evangelical te i theologian le scholar khat hi inah, laisiangtho siam mahmah khat hi. Knowing God khawng zong pen a kikhawng mahmah a laibu hi inah, tua pan mah bang na ci hiam cih leh, khanlawhna sungah mite lungtang sukha in Pasian sepsa hehpihna sungah nungta uh hi ci ngiat hi. Halleluiah. Khanlawhna revival sungah pen mite lungtang pen sukha in a ci, Pasian sepsa hehpihna sungah nungta uh hi ci ahi ve. Halleluiah. Hehpihna thu sungah nungta ngiat. Amen. Tua hi inah ei pen hehpihna i tel ding tu thupi hi. Pasian hong piak hehpihna pen i tel mahmah kei leh lungkhamna om den ahi ve. Revival om thei lo. Revival khanlawhna sungah a om taktakte pen Pasian hehpihna pen tel mahmah hi mawk ahi ve. Amen. A nihna bang hiam cih leh, Stephen Olford inah bang gen hiam cih leh, khanlawhna sungah upna kisikkikna le thumanna om hi ci ngiat ahi ve. Amen. Revival sungah bang om hiam cih leh upna. Amen. Pasian upna kip mahmah hi mawk ahi ve. Revival cihna Pasian upna sungah kip khol lo zong mi om thei ve. Tua pen a sit lo. Revival sit taktak khanlawhna sung taktak a pen bang hiam cih leh upna sungah thuk lut ngiat. Nihna bang kisikkikna om ahi ve. Amen. Revival cih kisikkikna om kei leh hi thei lo hi, ute naute. A man lo cihna hi. Revival sungah kisikkikna om a thumanna om hi. Amen. Tua ciangin ah Charles Finney in ah bang na ci hiam cih leh, khanlawhna sungah mawhnei mi i hih lam kiphawk kik in kikhelna pianthakna om hi ci ahi ve. Hih revival sungah mawhnei i hih lam, ei le ei mawhnei i hih lam kiphawk kik in ah, mine, i mawhnate kipulak in ah pianthakna tua revival sungah om hi ci hi.